Baengh orn nyei, yietc baaix hnoi njiec aanx oc. Jiu-baang doic duqv baengh orn nyei fai? Baengh orn oc, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo yietc zungv jiu-baang oc, mbuo daaih jangx jienv ih hnoi, yietc baaix hnoi mbuo daaih ceng Tin-Hungh, mbuo daaih fu-sux Ziouv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo mv deix mbuo oix zuqc fu-sux Ziouv, mv baac ganh deix mbuo mv hiuv oc. Ih hnoi mv yiem naaiv deix wuov, ih hnoi mv daan maaih leiz-baaix dorngx deix wuov mv hiuv duqv ninh mbuo oix fu-sux haaix nyungc zienh oc. Ging-Sou nor gorngv, Yo^su^waa gorngv, yie ganh caux yie hmuangv doic, yie fu-sux Ziouv nor. Naaiv se dongh mbuo mv deix, mbuo benx Yo^su^waa nyei hmuangv doic, fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo benx wuov 5 hlaax 18 aqv oc, wuov norm leiz-baaix, 2025. Jiez gorn Ging-Sou naaiv yaac wuov gorngv mbuox dorn ndaangc mbuo duqv hiuv oc. Ih hnoi mbuo nyei yietc zungv jiu-baang diqv sic mienh dingc daaih gorngv mbuo oix zuqc wuov don faang oc, don faang, gorngv taux nyaanh nyei jauv oc, weic tengx mbuo zorc leiz-baaix dorngh ga'ndiev wuov, yienc siang-kapv-betc wuov, yiem ga'ndiev mbuo zorqv hnaangx dorngx wuov, wuov kang biauv oc, liuz norm leiz-baaix, diex norm leiz-baaix oc. Ih hnoi se don jienv faang yiem naaiv leiz-baaix dorngh gu'nyuoz oc, yiem nyei mbiaauc maengx bung wuov, ndau bieqc gaeng gu'nyuoz maengx wuov oc. Naaiv mbuo yietc zungv maaih buonc oc, tov tengx deix oc. Mbuo yienc siang-kapv-betc nyei nyaanh se longc zuqc lamh deix taux 30,000 nyei dorngx oc, 30,000 dollar nyei dorngx. Naaiv mbuo jiu-baang oc, haaix dauh maaih donation fai, haaix dauh cuotv fim tengx fai, mbuo yietc zungv gapv jienv hnyouv tengx oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Tov mbuo haaix zanc yaac muangx haiz gorngv mbuo nyaanh nyei jauv oc, mbuo tengx Tin-Hungh zoux Tin-Hungh nyei gong oc, yiem jiu-baang. Naaiv se mv zeiz gorngv taux bun haaix dauh ganh longc fai oc, mv zeiz tengx taux haaix dauh baamh mienh oc, benx Tin-Hungh jiu-baang yiem naaiv leiz-baaix dorngh, zorc leiz-baaix dorngh nyei jauv. Naaiv mbuo ih hnoi nyei hoc dauh gorngv taux mbuo nduov, mbuo daaih mangc gaax taux wuov zunh doz hoc dauh, Tin-Hungh oc. Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei oc. Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei. The sermon title, God is Faithful. God is Faithful. So gorngv taux Tin-Hungh kaux duqv wuonv oc, maiv naaic, mbuo laaic duqv gorngv Tin-Hungh nduov sienx fim buangv nzengc nor. Mv baac yiem janx waac nyei nor gorngv, yiem mbuo mienh waac se gorngv Tin-Hungh se kaux duqv wuonv, kaux duqv wuonv nyei wuov dauh. Naaiv bun mbuo mangc taux gorngv Tin-Hungh kaux duqv wuonv se yiem Ging-Sou waac, hnangv naaic nduov, njiec taux Ging-Sou wuov oc. Da'yietv, doqc Ging-Sou gorngv da'yietv Ko^lin^to oc, da'yietv zaang da'4 taux da'9 yiemc wuov. Da'yietv Ko^lin^to da'yietv zaang da'4 yiemc taux da'9 yiemc. Aengx taanx njiec ga'ndiev kang oc, Ging-Sou oc. Da'yietv zaang da'4 taux da'9 yiemc. Scripture reading, 1 Corinthians 1, chapter 1, 4 to 9. Mbuo juangc jienv doqc oc. Yiem, caux jienv yie doqc yiem, mbuo taanx jienv mingh oc, yie wuov, taanx jienv mingh Ging-Sou yiemc, da'yietv yiemc, da'4 yiemc nyei oc. Yie zanc-zanc weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Baulo nyei waac oc, Baulo fin-saeng gorngv nyei waac. Weic zuqc Tin-Hungh longc Giduc Yesu ceix en bun meih mbuo. Da'5 yiemc. Da'5 yiemc oc, yie wuov, tiuv da'5 yiemc oc. Weic zuqc meih mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, meih mbuo nyungc-nyungc maaih nzoih. Da'6 yiemc. Yiem meih mbuo gorngv nyei yietc zungv waac caux meih mbuo maaih nyei yietc zungv wuonh zaang, yie mbuo tengx Giduc zoux zorng-zengx wuov deix waac liepc duqv wuonv yiem meih mbuo nyei hnyouv. 17, weic naaiv meih mbuo zuov jienv Ziouv Yesu Giduc hinc cuotv wuov zanc, meih mbuo maiv caa Singx Lingh ceix bun nyei, ceix bun nyei nyungc-nyungc oc. Ceix bun nyei yietc nyungc zingh nyeic. Tin-Hungh yaac oix bun meih mbuo sienx duqv wuonv taux setv mueiz. Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi, meih mbuo maiv maaih dorngx zuqc daanh. Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei. Ninh heuc meih mbuo daaih caux ninh nyei Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, maaih jiu tong. Yie ganh mangc ndiev bung, mangc maiv nangc zaaix aqv. Mangc diex bung hnangv oc. Mangc naaiv sou yaac domh, hnangv gorngv nqaengc daaih mbiaangx daaih nyei caengx jienv zingh, zunc maiv zaaix. La'nyauv nyei oc, mbuo gox daaih naaiv. Sou naaiv yie gorngv mbuox mbuo, lunx wuov deix oc, zuqc jiez sin daaih zoux Ziouv gong aqv. Mangc gaax mienh gox mienh wuov deix wuov naaic aqc nyei bun ninh mbuo oc. Mbuo zuqc lunx baan mbuo zuqc maaih mbev buonc oc, tengx jienv. Hnangv nor Ging-Sou waac heuc mbuo oc, gorngv taux Tin-Hungh kaux duqv wuonv. Mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh oc, benx mbuox taux mbuo, mbuo oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh oc. Kaux wuonv ninh nyei, ninh heuc mbuo caux ninh nyei Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc maaih jiu tong. Naaiv deix waac gorngv zuqc mbuo, mbuox mbuo, mbuo kaux wuonv Tin-Hungh, mbuo maaih baengh orn oc, mbuo maaih lamh hnamv dorngx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Dongh wuov mbuo haaix zanc maaih kuonx naanh nyei ziangh hoc oc, nor mbuo benx maaih dauh tengx mbuo. Mbuo maaih kouv nyei ziangh hoc maaih dauh tengx mbuo. Hnangv mbuo sienx Yesu nyei mienh hnangv nor. Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh, oix zuqc kaux wuonv nyei Ziouv. Maaih ziangh hoc mbuo maiv wuonv, maaih ziangh hoc mbuo ndorpc, maaih ziangh hoc mbuo maiv sienx, maaih ziangh hoc mbuo tuix bouc. Ndorpc fai tuix bouc nyei naaiv joux waac se gorngv leiz gorngv taux mbuo mau wuov, mbuo buangh zuqc seix hnyouv sic mbuo tuix bouc oc, mbuo sienx maiv henv aqv. Mbuo ndorpc aqv. Mbuo ndorpc se leiz se gorngv taux mbuo maiv wuonv, maiv sienx wuonv Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv lamh kaux dorngx, maiv kaux wuonv nyei Tin-Hungh oc. Tin-Hungh mv buatc jienv. Oix hnangv mienv nor, oix hnangv heuc mienv nor buatc jienv, heuc buov za'gorngv heuc za'gengh duqv aqv. Mv zeiz hnangv nor Tin-Hungh. Mbuo ndorpc se hnangv nor, mbuo haiz Tin-Hungh naaic maiv lamh kaux dorngx, haiz Tin-Hungh naaic go nor, haiz Tin-Hungh naaic go, haiz mv zeiz yiem jienv ndau mv duqv buatc jienv. Mv zeiz hnangv mbuo gengh heuc mienv houv mienv nor, buov zeiv heuc ziouc duqv aqv. Mienh muoz, mbuo sienx Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor, mbuo mv zeiz buov zeiv heuc. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo kaux wuonv Tin-Hungh naaic, mbuo oix zuqc mangc jienv Tin-Hungh gorngv mbuo, dongh wuov mbuo kouv ziangh hoc wuov, mbuo buangh ndortv naanc ziangh hoc wuov fai buangh seix hnyouv sic wuov, mbuo zuqc daux gaux hnangv. Mbuo mv zeiz buov zeiv heuc. Mbuo mv zeiz heuc ong-taaix. Ong-taaix naaic mv tengx hnangv lorqc. Ong-taaix naaic baamh mienh oc. Dongh mbuo nyei ong wuov hnangv, dongh mbuo ong-taaix wuov hnangv, ninh daaih baamh mienh, ninh mv haih zoux nyungc. Maaih ziangh hoc gorngv se heuc mbuo nyei mienv tengx mbuo, heuc mbuo domh mienh tengx mbuo nor, se houv jienv domh mienh oc tengx mbuo fai oc. Naaiv maiv zeiz, naaiv houv mbuo heuc naaic benx ninh maiv haih tengx mbuo deix naaic oc. Deix naaic mbuo baamh mienh hnangv, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh se mv zeiz hnangv nor heuc oc. Za'maanc duqv heuc oc. Mbuo heuc mbuo dorngc mi'aqv, mbuo ndorpc mi'aqv, mbuo leih Tin-Hungh go mi'aqv. Mbuo heuc Tin-Hungh hnangv. Ziouv aac, tengx oc. Hnangv a'hnoi ndorm yie nor oc, mbuo hiuv nyei fai? Nyanc mbiauz aqv, mbiauz mbungv nqaengx. Nyanc mbiauz mbungv nqaengx mv haiz lorqc, nziuc dangh ndiangx-sopv maah, ndiangx-sopv nyei mbungv naaic camv maah oc. Dapv bieqc nzuih mingh maaih diuh nor ninh mv muangx mv haiz oc, wuov deix zorqv nzengc mi'aqv, mv baac yie naaiv nqaengx nyei jangx, jiex qaqv kangx lorqc, kangx gau cuotv daaih. Siangx laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, laengz zingh Tin-Hungh oc, yie ganh ndoqv jueiv heuc. Laengz zingh Tin-Hungh hnangv nor duqv oc. Mv zeiz gorngv tengx oc, ong-taaix tengx oc. Mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo Tin-Hungh tengx. Se dorn zouv mbiauz daaih yie nyanc gau hnangv nor, mbuo Tin-Hungh tengx, yie siangx laengz zingh Tin-Hungh nyei. Mv baac mv maaih Tin-Hungh nor, nziex nqaengx jienv nyei, zuqc mingh morz fai zuqc buangh ndie-sai fai zungv hiuv oc. Hnangv naaic mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc mbuo mv zeiz buov zeiv heuc oc, mbuo mv zeiz heuc mbuo nyei ong-taaix fai tengx. Ong-taaix naaic baamh mienh hnangv, baamh mienh daic mi'aqv, ninh naaic mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo duqv yiem haaix ndau oc, zinh maanc mv dungx heuc oc. Maanc duqv jangx taux gorngv, hnangv mbuo zaangc mienv nor, mbuo heuc zaangc mienv duqv oc, mv zeiz hnangv nor jangx oc, mv zeiz hnangv nor gorngv. Nor gorngv naaic mbuo aengx leih Tin-Hungh go mi'aqv. Nor gorngv naaic mbuo zungv oix heuc mienv aqv. Nor zungv dorh mienv daaih ndaangc ni, naaic mbuo ndorqc, mbuo leih go Tin-Hungh. Meih jangx taux gorngv, yie hnangv sienx mienv nor, yie heuc zaangc mienv oc, nziex gauh henv mv baac. Hnangv naaic mbuo zungv jangx mienv ndaangc mi'aqv, naaiv dorngc mi'aqv oc. Hnangv nor mbuo kaux wuonv Tin-Hungh nyei mienh se dongh mbuo buangh zuqc haaix nyungc wuov mbuo kaux wuonv, cin-maanc jangx jienv oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, daux gaux wuov zanc fai, o laengz zingh Tin-Hungh oc, duqv hingh jiex mi'aqv fai oc, hnangv nor gorngv hnangv oc. Maaih deix mbuo, yie duqv mbuo guenx, mbuo sienx mienv naaic nyei, mbuo Iu-Mienh mbuo sienx mienv oc, mbuo guenx mi'aqv. Mbuo daaih dongz sin mbuo haiz Tin-Hungh naaic haiz leih go haic, haiz zuqc mbuo ganh dauh tengx daux gaux. Yie ganh yaac haiz mv maaih daux gaux, maiv gorngv duqv ziex joux, nzauh heix Tin-Hungh maiv tengx yie. Naaic mbuo mau oc, mbuo ndorqc. Liuz mbuo gu'nguaaz Tin-Hungh go, Tin-Hungh mv tengx, nzauh heix Tin-Hungh mv tengx. Hnangv maaih mienv nor, mbuo buov zeiv heuc, mbuo ziouc heuc dangh ong-taaix tengx oc. Mv zeiz hnangv nor. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh se mbuo daux gaux oc. Mbuo daux gaux gorngv duqv camv gorngv duqv zoqc, mv benx haaix nyungc oc. Mbuo daux gaux hingh jiex mi'aqv. Mbuo kaux wuonv Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux oc, wuov introduction oc, Lomaa Sou oc, njiec ga'ndiev, yie wuov njiec ga'ndiev kang oc, introduction. Wuov Lomaa Sou wuov kang oc, yie wuov deix taanx dangh fai? Maaih deix taanx jienv mingh oc. Ih hnoi wuov ndau wuov yienc maanc nziex daaih mv taux oc. Liuz kungx wuov ganh nor ninh zoux mv hingh fai oc. Lomaa Sou da'8 zaang oc, ninh 28 yiemc wuov. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh dongh ei ninh nyei eix, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix, yiem maanc sic duqv longx oc. Yiem maanc sic duqv longx. Yiem janx waac ninh gorngv oc, bun janx waac oc, We know in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according His purpose. Dongh naaiv oc, yiem naaiv deix waac ninh gorngv taux mbuo yiem maanc sic duqv longx, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo ei jienv ninh nyei mbuox heuc oc, mbuo heuc ninh mbuox wuov deix wuov, yiem maanc sic duqv longx. Haaix dauh corc mv heuc Tin-Hungh nyei mbuox, haaix dauh corc mv jangx taux Yesu norm mbuox, ninh gorngv heuc mbuo heuc ninh oc, maanc sic duqv longx se eix leiz mbuo daux gaux jouh Yesu, daux gaux jouh Tin-Hungh norm ziangh hoc, mbuo heuc Yesu norm mbuox duqv longx aqv, duqv hingh aqv. Hnangv naaic mbuo benx kaux wuonv nyei mienh oc, kaux wuonv Tin-Hungh nyei mienh. Da'yietv Ko^lin^to 10 zaang 13 yiemc fih hnangv nyei ninh gorngv, Meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic, se baamh mienh loc buangh nyei sic, mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei, mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei. Ninh maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Zuqc seix wuov zanc Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jauv ciex duqv cuotv, ziouc maaih qaqv jiex duqv hingh. Dongh naaiv oc. Se gorngv mbuo buatc taux naaiv gorngv maaih qaqv jiex duqv hingh, mbuo zuqc seix wuov zanc, seix hnyouv nyei sic eix leiz se oc, liemh zeih buangh zuqc nyei sic, seix hnyouv sic. Liuz Tin-Hungh oix bun mbuo, mbuo heuc ninh nyei mbuox, ninh oix bun mbuo maaih qaqv jiex duqv hingh yiem zuqc seix ziangh hoc wuov. No temptation has save you except what is common to man. And God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. But when you are tempted, He will also provide a way out so that you can stand up under it. Dongh naaiv oc, gorngv mbuo buangh zuqc seix hnyouv sic, Tin-Hungh oix bun mbuo maaih jauv ciex duqv cuotv, yaac maaih qaqv jiex duqv hingh. Haaix dauh zuqc seix nyei ziangh hoc oc, oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Haaix dauh maaih baengc nyei ziangh hoc, zuqc baengc nyei ziangh hoc zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc, nduov wuov, Ceix Linh Nauz oc, ih hnoi wuov ninh mv longx, ninh bieqc ndie-biauv mi'aqv oc, ninh yiem ICU horngc wuov. Zinh mbiaangx korv mbuox yie gorngv, Ceix Nauz ninh ciou daaih oc, zungv ngaatc jienv mbietc nyei, gengh benx fuqv Tin-Hungh aqv naaic. Meih mbuo caux jienv laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv baac mingh taux daux gaux oc, mingh taux mangc ninh aqv, diex hnoi mingh taux mangc ninh zungv nzang deix daaih oc. Wuov muonz zinh mbiaangx korv mbuox yie, yie daux gaux liuz oc, yie ganh yiem biauv daux gaux liuz, yie mv gaengh mingh mv taux morz mangc. Mv baac diex ndorm mingh taux morz mangc buatc ninh nzang deix daaih. Ninh haih nungx zingh mangc yie mbuo, ninh haih, yie mbuo heuc ninh hiuv aqv, hiuv mienh aqv. Mv baac daauh muonz mingh taux naaic mv nzang nyei oc, ninh ciou mingh zungv ngaatc jienv mbietc nyei nyungc wuov. Naaiv se haih haeqv mienh nyei nyungc nyei eix leiz oc. Hnangv naaic mbuo daux gaux Tin-Hungh oc, mbuo kaux wuonv Tin-Hungh ni, buangh seix hnyouv nyei sic, liemh zeih buangh zuqc, liemh zeih ciou king wuov ndau mingh, zungv maiv hiuv duqv mienh aqv. Mv baac meih bangc Tin-Hungh nyei mbuox maah, meih heuc Tin-Hungh nyei mbuox maah, ninh tengx zorc longx daaih, nzuonx daaih. Ninh bueix i buo muonz, biei muonz oc, ninh nzuonx daaih. Aamen. Naaiv za'gengh benx fuqv Tin-Hungh oc, meih kaux wuonv Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic kaux duqv wuonv haic. Tin-Hungh maaih qaqv haic nyei Tin-Hungh. Naaiv bun mbuo oc, yiem Hipv^lu Sou 10 zaang 23 yiemc fih hnangv nyei oc. Mbuo oix zuqc sienx wuonv mbuo nyiemc maaih lamh hnamv oix duqv nyei oc. Weic zuqc laengz waac wuov dauh se kaux duqv wuonv nyei. Laengz waac dauh kaux duqv wuonv nyei. Hipv^lu 3 zaang oc. Kaux duqv wuonv wuov dauh se buatc dongh yietc liuz yiem nyei Ziouv oc. Mienh jangx kangv oc. Naaiv da'yietv nyungc oc, ninh gorngv kaux duqv wuonv se buatc yiem yietc liuz yiem nyei Ziouv. Faithfulness is found in the eternal one. Yietc liuz nyei Ziouv kaux duqv wuonv wuov dauh. Naaiv benx fuqv nyei oc. Se gorngv mbuo kaux dongh wuov maiv yietc liuz yiem wuov dauh naaiv, mbuo haaix nor wuonv? Maiv yietc liuz yiem wuov dauh, Ziouv haaix dauh? M'dauh se Saadaan. Mv baac yie gorngv dauh se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, yietc liuz yiem wuov dauh Ziouv, mbuo zuqc kaux wuonv ninh. Mbuo kaux wuonv wuov dauh, yiem Ging-Sou ninh gorngv taux Tin-Hungh za'gengh maaih lamh kaux dorngx nyei njoux Ziouv. Hipv^lu Sou 3 zaang 8 yiemc. Yesu Giduc maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi yietc liuz fih hnangv nyei. Yesu Giduc yietc liuz fih hnangv nyei oc. Yesu Giduc maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi yietc liuz fih hnangv nyei. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Sou janx waac ninh maaih jienv and nyei oc, mv baac mienh waac ninh mv maaih caux oc. Hnangv naaic, Yesu Giduc a'hnoi ih hnoi fih hnangv nyei, yietc liuz mv goiv yienc, bun mbuo kaux wuonv ninh. Mienh muonz duqv la'kuqv oc, oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic yietc liuz maiv goiv yienc. Eix leiz hnangv nor, a'hnoi ih hnoi fih hnangv nyei, yietc daaih caux yietc liuz. A'hnoi, ih hnoi caux yietc liuz mingh wuov douc, sienx nyei fai? Mv deix waac gorngv hnangv nor bun mbuo kaux duqv wuonv eix leiz se hnangv nor. Yiem 1 Yo^han hnangv 1 zaang 9 yiemc oc, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz oc, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz, caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Mienh muoz mbuo, mbuo nyei Tin-Hungh, a'hnoi ih hnoi fih hnangv nyei oc, mbuo zuqc kaux wuonv Tin-Hungh liuz, ninh haih fioux mbuo cing-nzengc. Mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Yiem mbih naaiv oc, Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei, mv baac maaih dorngx mbuo corc oix zuqc nzauh taux, nzauh haaix nyungc? Tin-Hungh kaux duqv wuonv oc, mbuo yiem ninh mbenc ziangx nyei nyungc-nyungc weic mbuo yietc zungv baamh mienh. Because God is faithful in His plan and purpose for all humankind. Tin-Hungh kaux duqv wuonv se weic ninh laengz nyei waac, ngaengc waac, caux ninh nyei domh qaqv. Domh qaqv naaic dongh wuov bun mbuo kaux duqv wuonv wuov, kaux wuonv nyei domh qaqv. Ninh longc Yesu Giduc njiec baamh gen bun mbuo nyei domh qaqv oc, zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic nyei domh qaqv, yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv wuov. Hnangv naaic mbuo mangc taux naaiv se dongh wuov mbuo ganh oix zuqc caux Tin-Hungh oc, goiv yienc a'hnoi ih hnoi fih hnangv nyei wuov nyungc wuov. Nor mbuo mangc, aengx mangc wuov da'nyeic wuov kangv oc, da'yietv Yo^han wuov, da'yietv zaang da'juov yiemc oc. Mbuo janx mingh wuov kangv gorngv, mbuo oix zuqc sienx wuonv mbuo nyiemc maaih lamh hnamv oix duqv nyei oc. Weic zuqc laengz waac wuov dauh se kaux duqv wuonv nyei oc. Jangx doqc liuz, mingh kangv oc. Maako 11 zaang 14 yiemc gorngv, weic naaiv yie mbuox meih mbuo, meih mbuo daux gaux tov haaix nyungc, oix zuqc sienx meih mbuo duqv wuov nyungc, ziouc za'gengh duqv aqv. Mbuo sienx nyei fai? Maaih ziangh hoc yie nyei Tin-Hungh maaih nzoih nyungc-nyungc meih mbuo qiemx zuqc nyei, yietc zungv ziux ninh maaih nyei oc. Ninh ziouc longc Giduc Yesu ceix bun meih mbuo. Longc Yesu ceix bun mbuo, mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc oc. Hnangv naaic, naaiv se njoux Ziouv Yesu laengz nyei ngaengc waac bun mbuo. Yiem naaiv 18 yiemc, Yo^han 14 zaang. Yie maiv guangc meih mbuo benx guh hanh dorn, yie aengx oix daaih lorz meih mbuo. Yesu laengz nyei waac, I will not leave you as orphans. I will come to you. Guh hanh dorn. Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei oc. Yiem ninh nyei ih zanc yaac maaih noic oc. Yiem ih zanc yaac caux maaih noic oc. Naaiv benx da'nyeic kangv wuov, da'luoqc yiemc oc. Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei, da'luoqc nyungc oc, da'luoqc diuc jauv. Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei oc. Yaac yiem Matv^taai 28 zaang 22 yiemc, naaiv ninh mbuox mbuo nyei waac, Yesu njaaux, yaac njaaux ninh mbuo, Yesu gorngv mbuox mbuo, mbuox sai-gorx mbuo, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo nyei waac nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Yesu laengz mbuox mbuo sienx ninh nyei mienh oc. Nor mbuo maaih mbuo nyei Ziouv Yesu caux mbuo dongh yiem yietc liuz naaiv baamh gen. Ih zanc loz-hnoi Yesu daaih baamh gen oc, cuotv seix yiem baamh gen liuz, ninh aengx daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, Singx Lingh, ninh faaux tin-dorngh mi'aqv, Singx Lingh daaih yiem mbuo, caux mbuo dauh dauh yiem. Yesu gorngv, Yie mv guangc mbuo benx guh hanh dorn se dongh naaiv. Jangx jienv oc, yie mbuox meih mbuo nyei nyungc-nyungc, oix zuqc njaaux maanc fingx mienh. Yie aengx daaih lorz meih mbuo oc, yie caux meih mbuo yietc liuz yiem taux baamh gen setv mueiz. Hnangv naaic se benx dongh naaiv, naaiv norm eix leiz oc. Singx Nzung Sou oc, 139 zaang da'cietv yiemc. Yie haih mingh haaix cingx haih biaux ndutv meih nyei Singx Lingh? Fai yie haih biaux mingh haaix cingx haih ndutv meih nyei hmien? Weic zuqc yiem Singx Nzung Sou oc, ninh gorngv, biaux maiv ndutv Tin-Hungh, Tin-Hungh naaic kaux duqv wuonv nyei yietc dauh oc. Mbuo maiv haih biaux ndutv Tin-Hungh. Mbuo biaux mingh haaix, mbuo ndutv Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Mbuo biaux ndutv mingh haaix, ndutv Tin-Hungh hmien mv buatc. Mingh taux haaix, Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei, Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Mbuo biaux faaux lungh oc, biaux mingh hlang oc, Tin-Hungh yaac yiem wuov nyei. Mbuo biaux njiec ga'ndiev ndau oc, biaux mingh ga'ndiev ndau, Tin-Hungh yaac yiem wuov lorngx zaux dorngx oc, ndau, Tin-Hungh lorngx zaux nyei dorngx. Naaiv mbuo biaux maiv ndutv Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh yietc liuz ziouc goux mbuo. Ninh oix goux jienv mbuo nyei, mbuo mv haih biaux mingh haaix, mbuo simv maiv ndutv ninh oc. Da'nyeic nyungc oc, weic zuqc Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei, horpc zuqc baamh mienh sienx ninh camv jienv camv jienv faaux oc. Because of God's faithfulness, people should trust Him more and more. I^saa^yaa Sou 49 zaang 7 yiemc, Ziouv dongh zuoqc I^saa^laa^en Mienh yaac benx ninh nyei, benx ninh mbuo nyei cing-nzengc Tin-Hungh wuov dauh. Hnangv naaiv nor gorngv mbuox zuqc mienh mangc piex. Gorngv mbuox zuqc mienh mangc piex oc, wuov deix mienh. I^saa^yaa Sou ninh gorngv taux mienh, Tin-Hungh naaic benx mbuo nyei cing-nzengc nyei Tin-Hungh wuov dauh. Hnangv naaiv nor gorngv mbuox mbuo zuqc mienh mangc piex nyei mienh. Mbuo mv deix naaiv zuqc baamh mienh mangc piex mbuo oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv, sienx Tin-Hungh wuov guanh mienh, sienx Tin-Hungh wuov deix mienh. Yiem Janx-Laauv deic-bung maaih dauh, maaih deix naaiv, maaih norm laangz nor ninh gorngv, wuov ndiev maengx wuov guanh mienh oc, ndiev maengx wuov guanh mienh, sienx Yesu wuov guanh mienh oc, zoqc nyei. Yie haiz joux waac korv-lienh ninh mbuo nyei oc. Wuov ndiev maengx wuov deix wuov guanh Yesu mienh zoqc nyei oc. Ninh hnoi zungv maiv mienh zoux leiz-baaix oc, ninh hnoi leiz-baaix, mienh zoux leiz-baaix zoqc nyei. Mangc piex nyei mienh, Tin-Hungh mbuox mbuo, mbuo nyei Tin-Hungh oix zuqc buonv-buoqv mienh youx, buonv-buoqv mienh youx, yaac tengx zoux hlo nyei mienh nyei bou wuov dauh. Hungh diex duqv buatc meih ziouc souv jiez daaih. Hungh diex buatc mbuo yaac souv jiez daaih ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic maanc guoqv nyei mienh hnangv nor. Zoux hlo nyei mienh buatc ziouc baaix weic ziepc zuoqv nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei cing-nzengc nyei Tin-Hungh, dongh ginv meih mbuo daaih wuov dauh. Kaux duqv wuonv nyei Tin-Hungh se hnangv naaiv. I^saa^laa^en nyei cing-nzengc Tin-Hungh. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa oc, da'hmz zaang da'faam feix yiemc gorngv, Tov ceix baengh orn nyei Tin-Hungh bun meih mbuo cing-nzengc taux daauh, yaac beu jienv meih mbuo nyei lingh wuonh, meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo nyei sin, taux Ziouv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, ziouc maiv maaih dorngx nqemh. Beu jienv mbuo baengh orn nyei hnangv naaic. Heuc meih mbuo daaih wuov dauh se ziepc zuoqv nyei. Ninh oix hnangv naaiv nor zoux ziangx. Heuc mbuo daaih dauh nor, hnangv naaic yiem sic nor, dauh dauh mienh zungv horpc zuqc sienx Yesu Giduc weic ninh nyei njoux en. Each person should trust Jesus Christ for salvation. Mbuo dauh dauh mienh oc, mbuo mv gaengh sienx nyei mienh, mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh. Hnangv naaic Ging-Sou ninh gorngv taux se dauh dauh mienh, bun ninh oix zuqc sienx kaux Yesu camv jienv camv jienv faaux. Nor mbuo sienx ndaangc mv deix, mbuo mv dungx yiem dingc oc, mbuo mv dungx bungx mbuo nyei, zorqv tongv nqopv mbuo nyei njang, fai mbuo diemv dang nor zorqv tongv nqopv jienv mbuo nyei njang oc. Hnangv yie gorngv joux nor, mbuo zuqc zoux dang njang, mbuo zuqc zoux wuov namh horm oc, janx waac heuc namh horm wuov ndaang, zoux wuom ndaang ndaang nyei bun mienh muangx haiz Yesu norm mbuox daaih sienx. Yesu mienh oc, yiem Wietc Naamh deic-bung oc, ninh mbuo haiz Yesu norm mbuox, ninh mbuo daaih sienx oc, ninh mbuo muangx wuov วิทยุ hnangv, muangx CNG mbui oc, haiz mienh gorngv taux Yesu norm mbuox daaih sienx hnangv. Mv baac mbuo Meiv Guoqv mienh oc, haiz jienv buatc jienv mienh zunh doz, buatc jienv TV camv gorx, buatc jienv Ging-Sou camv gorx, mv baac maiv oix doqc, maiv oix mangc, yaac maiv oix sienx. Hnangv naaic, weic haaix diuc? Mbuo nyei Tin-Hungh taux duqv wuonv oix zuqc bun ninh mbuo sienx jienv camv camv jienv mingh oc. Se weic naaiv oc. Dauh dauh mienh horpc zuqc sienx ninh yiem mbuo m'jangc fai m'sieqv mienh nyei maengc. Each person should trust him with his or her life. Feix duqv mbuo dauh dauh mienh muangx Tin-Hungh yaac sienx caux mbaih jienv, sienx caux mbaih jienv maaih nyei jauv, mbaih jienv daaih nyei jauv. Se gorngv mbuo hnangv naaic nor zoux, ninh ziouc haih bun mbuo kaux duqv wuonv ninh. Tin-Hungh bun mbuo kaux duqv wuonv ninh. Each person needs to obey God's wish and orders so we can prove His faithfulness. Janx waac gorngv, gorngv duqv mengh mbuox mbuo, hnangv naaic, Tin-Hungh mbuox mbuo oix zuqc dauh dauh mienh naaiv sienx ninh, sienx kaux ninh oc. Ninh oix bun mbuo dongh wuov haih simv duqv ndutv waaic sic, simv duqv ndutv Saadaan, liuz mbuo duqv sienx camv jienv faaux, dongh Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei wuov dauh wuov. Maaih sienx fim, Tin-Hungh bun mbuo kaux wuonv ninh. Mbuo nyei Tin-Hungh kaux wuonv se hnangv naaic, mingh kang gau. Se mueiz waac, conclusion, se gorngv meih maiv sienx Tin-Hungh oc nor, yiem meih nyei maengc maiv maaih nyungc-nyungc, weic zuqc ninh za'gengh kaux duqv wuonv nyei, kaux duqv wuonv haic yiem. Nyungc-nyungc oix zuqc taaih ginx, oix mbuox mbuo dauh dauh mienh oix zuqc taaih Ziouv Tin-Hungh yaac sienx longx bungx hnyouv Ziouv Yesu Giduc, meih mbuo ziouc maaih nzoih nyungc-nyungc. There is no part of your life that you can not trust God with, for He is faithful in every respect to each person. Amen. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei oc. Se mueiz naaic heuc mbuo oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh mouz dauh mienh, mbuo m'jangc sieqv oc, mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo zuqc kaux wuonv, kaux wuonv ninh, duqv leih go, duqv leih go ninh oc. Oix zuqc maaih haaix nyungc zuqc kaux jienv Tin-Hungh, maaih haaix nyungc zuqc ndortv Tin-Hungh oc, duqv ndorpc oc, mv dungx leih go Tin-Hungh, oix zuqc souv wuonv ninh oc. Mbuo mv duqv mau, mv dungx ndorpc oc. Jai gorngv jiez gorn. Hnangv naaic, laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh, dongh mbuo ih hnoi duqv haiz nyei waac oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo.